«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Избить. Туҡмарға. Избить активиста. Әүҙемсене туҡмарға. Избить активиста. Әүҙемсене туҡмарға. В Баймаке неизвестные избили экоактивиста Ильдара Юмагулова. Баймаҡта билдәле булмағандар экоәүҙемсе Илдар Йомағоловты туҡмағандар. В Баймаке неизвестные избили экоактивиста Ильдара Юмагулова. Баймаҡта билдәле булмағандар экоәүҙемсе Илдар Йомағоловты туҡмағандар. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».